Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián Habar Bilor hóbor. Tarár bóle aijja saréra hottú bóle Mog bagi aiyóre hodún gór accíl Habar Bilor. Íinoré bóle saggúa dóri félaiye, dóri félai niyalai félaiye, niyalaiyóre bóle buwá goráiye. Buwá goráiyóre hoódde, tuáñrattú añáráre RSO, giya RSO homar, RSO ailé yó tuáñrattú dóri diya foribó. Ar fukkulottú fara fura diyóre Mog militeri goillé de, e manúic iín ailé añáráre dóri diya foribó, fukkulottú manúic eçé ziín aiyé iín añáráre dóri diya foribó. Baade engoi bóle, engoi baade dase tará gór goccék gorá cúru. Toi gór goccék goijjé de eçé bóle sairjon lof faiyé, duizon asé de bóle baf-fut duizon ola, ekzoinna ekzoinna duizon asé. Tará bóle 4 dinor uwacca hoódde, yar agottú 4 dinor mazé, 4 din uwacca tará mani aiyóre foóñsiyóre tará hoiyé de bóle, iín tará dhála bái aiccé de héçe bóle fotór mazé eriya beci manúic haça asé, mora beci lof faiyé. Iín lozó misá hotá no báiyain, aññí ziín hoiyúm iín banaiyóre hoóidde no. E sóiyi, sóiyi manúic e sairó zonottú faiyé de. Toi manúic bóle fotór mazé beci manúic lof faiyé, kessú bóle manúic zam maijjé de, dañrar uottú, endilla gas góliyar uottú niyóille héddur mori giyé hoódde, héndilla mora giyé lof faiyé hoódde. Hala bordac gorí no fari zam maijjé de re. Gasór mazé zam maijjé, gasór, bañsor gasór gujjali asé, dhoilla bodhoilla zam maijjé de re, foran ki goríbo? Enggori marile. Ín beci lof faiyé hoódde mora sira. Toi besara mora sira lof faiyé, honó dhoilla Habar Bilot aiccé, yala Habar Bilor mazé bóle sek goijjé de re, lof faiyé sairjon. E sairó zonoré loi giyói ehón. Baade dase, toi añára dase, kintu añár íba asé, añár sañsibó. Toi ítara gór óile Habar Bilor. Ítarar ekkán egara guccí asé toó. Toi kintu añáre ehón hoi feçáiye de hotá. Toi ekka gorí gurufór mazé hoói do. Ekka búsi dogon manúic Habar Bilot nuaibólla. Eçé Mog saréra ottú Mog bagi asé bóle. Mani tuáñrar egana guccí tákile mani Habar Bil hoóde yían mana zaibólla. Buijjó né? Beci maincóre tuáñra zuhazuk gorí faille beggúnore mana gorí do, Habar Bilor mazé nuaibólla. Habar Bilot giyé hoilé tuáñrare dóri félaibo. Eçé saréra hottú Mog bagi hoódde, buijjó né? Acá gorí báiyain tuáñrattú yían hók tákibo, nizor komolla zodi fet fuille, tuáñra zaga borabor hoói do, hoói do manúic Habar Bilor mazé nuaibólla. Habar Bilor fara asé de yían mazé nuaibólla, beggúnore ekka búsi dogon hárir maincóre telifón gorí ekka zanai di félo, zanai di félo. Tuáñrattú noóile yían mani hók táki zaibói. Buijjó né kiyólla? Tuáñra yíanor dóriya fúniyaré zodi híkka no dán hoilé manúic basi faribó wa. Oinno mikká dale goi, oinno mikká zodi sur gorí giyé hoilé manúic basi faribó, buijjó né? Habar Bilor fara ín gura, ekkán gura, tará hók gór asé de. Manúic eçé goille mokkor, uitará Mog bagi eriya gorí félaiye, buijjó né? Etolla hoódde bazi ókkol, tuáñrar átot dóri, foót dóri, beggúnore ekka hoói do. Elomor bocon asé de, elomor zodi darat tákedde óito gele, daro, zodi foredde óito gele, zodi hoódde óito gele, zodi fúnodde óito gele, hotátti hotá, yáni elomotti elom bare. Oddurot tái no zagói, zeddurot eskulotti cíkke, eddurot tái no zagói. Tóile yíano tái mor bái. Zeéñtte ARSA ei kayem óiye, héeñtte ARSAr elom bicí maincé no rakó baade, yíanolla da'i boinno, yíanolla toblig goijjó. ARSAre sinai diyó baade ARSAre ki gorí diya foribó de añárattú yían buzaiyó. Fore zaiyóre kessú kurbani, mali kurbani ókkol der. Ar alhamdulillah, ehón aiyóre honó hoiccé janor kurbani mager sorzomine. Ar alhamdulillah, añárar amire muhtaram hafizahullah tañí ki hoiyé, honó aiyó ar zedún aibá ín bekkúnore sazo saman amire muhtaramor torofottí diya zaibo ek hás bekkún. Tóile mor bái mor adit, añára yían báfi zai, ziín niki decór bútore así ar decór baáre así, zedún Rohingya así, ín bekkúne miliyóre héndilla ekkán target táibo né, zeçé niki 2000 átiyar, 3000 átiyar, 5000 átiyar añárar torofottí diya giyé de héndilla honíkka guman gorí no faribó, honíkka yían tosobbur foijjonto gorí no faribó. Lekin alhamdulillah, ze ham 8 bosór foijjonto koume gorí no fare, yían Allaye eto kalot mazé, eto dinot mazé, eto tarikot mazé, héddur kabilot dibálla Allattú monca accíl. Lekin Allaye añáráre 8 bosór foijjonto moholot yían diyé. 8 bosór foijjonto sazo saman ín elano no goré, ar ínor giyaiyo no goré. Tóile alhamdulillah, ziyán niki 8 bosór Allaye añáráre mouka dil, yíanot mazé añára kessú gorí no fari. Alhamdulillah, kessú dinor bútore Allaye ó zagattí aníyore aijja yián ei amiror torofottí hádiyar hísabe hár ekzonoré zedún aibó edúnoré sazu saman diya zaibó, endilla óiyore elan gorí faijjé, alhamdulillah. Tóile alhamdulillar ei moksod yiánor mazé iman bará foribó añárattí, yiánoré imanor hissá bana foribó. Hár ekkán Allah gorí fare de, ar Allaye hár ekzonoré mohólot de, mouka de, lekin bonda loi no zane de. Yiánor mazé nizoré nizottí estakbar gorá foribó, mayús tára foribó, Allar uore umid raká foribó. Ar mesal yián fúni bái, zeéñtte niki Bangladec sádinor yáto azador te wokot mazé becar hom 35 lak manúic kotol háiye. Eggúa musolman báiyottí azad ódde. Ar hé thaimor mazé 35 lak kotol háwanor baade, alhamdulillah, aró do lak lak ókkol accíl. Toi lak lak ín zeéñtte dec azad óiye, aijja foijjonto kessú báindottí, er hañsottí zaniyóre elomot cámil goijjé de honnán buli hoilé, kessú zeéñtte laráir mazé cámil óiye, yáto laráir zebella dostokot goijjé, nam diyé, seráng diyé. Héeñtte 35 lak cóhid ónor baade aró házaro lakó baki táigil goi ziyata accíl. Alhamdulillah, aijja tará duniyair ottí giyílla, tarár fuain cúainde Bangla theka 20 lak thekar dóre fadde asé. Laiccí 2-3 mac, 2 mac age uggúa báiye héndilla dola giyé. Ar añára yián no saiyum ó bái, ziyán niki zobin yíanor mazé ziín niki kabil kabil ulama ókkol asé, hítararé uggúa maiyafuar hókum loiyóre kotol gorí féler, dofon gorí féler. Attura gorí asé de inore hána tána hábaiyaré, Yurub ottí de asé mani kessú sanda tanda loibálla ya. Ar hodún de asé uçó itarar ma, itarar fuain tuain hodún asé dua, barale Malaysia asé, uikká asé, ikká asé, itarar gana guccí asé dua. Itarar tí kessú sanda tanda loi, tar baade de aró de asé mani de asé fet baraibálla buli. Ar Yurubore de asé deháiyaré baade añára itarare engori hábaire mari félaiye, mari félai baade tura gori raikké diyé diya. Sempololla raikké diya. Inore sempololla raikké diya. Corof de asé sabut dibálla wa. Mani beggún mari félai baade, kuñúror só dóilla, kuñúror só, háñtto malo só wa háiyaré baade, ar uggúare de asé háñttan mukótti raikké deháil diya. Óde só háñt uore deháil diya, mukótti uggúa loi zai, o mukótti loi zai, ramotte dehár, e kumotti uggúa accíle hala hala uggúa. Háñt uore, só wa hábelai baade uggúare háñt mukótti deháil diya. Yá, tará beggún mari félai baade, ta asé ín dehár diya tura gori hána tána hábai. Ín aró kessú faiye fánla, barale modot kessú faiye de ín wa. Itará zeduggún don sompotti félai giyé goi, ín de beggún tará faiye. Buijjó né? Itarar beggún gonimot ói giyói. Te yar baade itará tura gori hábar baade Yurub ottí kessú loibálla, zendilla niki dari buli kemomma sanda lor, dari buli kemomma modot lor. Endilla modot loibálla. Ar de asé Ruáingga hodún de asé, zin niki de asé, RSO ókkol asé wa. RSOr hemayotor mazé asé. RSOr diya, RSOr hemayotor mazé asé, itarar tí kessú sanda faibo. Ín tomacá gorér diya. Buijjó né? E Mog bagir dóil endilla ferot baz, Mogor dóil endilla ferot baz. Añárar mottí hás gorí báiyain, tuáñra zeén hoó de hoó goi, mottí none 10% zodi Borma zodi giyanoni ducmon óile, 100% itará ducmon. Itaralla buli añárar tin daá óiye de. Maramari goille itará loi goijjé de. Kala hoile, bazar gile mottor dase mane honó kada hoile mottor añárar no goille oinno keno uggúa gañottú uggúa manúic gile itará kala hoó, duk lage añárattú. Buijjó né? Toi tar baade dase mani, zin dase mani, itará thoni fuain sino, aikka maze indilla zin thonor asé wa, saki baijja, saki baijja asé zin, dase mani, thoni fuain beggúnor sino wa, inor no lare. Ar uggúa gile ibare lare duwa. Te endilla dase bái, buijjó né? Inor dase mani, añárar dase mani, no laitto. Ar hodunor dase mani, barale kela sora loi gile kela sora hábilto, ondilla goitto, ondilla goitto, lutmar goitto, in dase añára beci, Moge goijjé de in añárare, beggún. Buijjó né? Mog añárar asol ducmon. Yar baade itará saidor dóri no fare, RSOr asé duwa. Itará dase mani fisor beri fuain, hodunor Mogor fisor beri fuain in. Tará dase mani inor zoriya ariya, inor zoriya, RSO dase itará sara goli no fare diya. RSO golile, hoto tuáñra lagai diyo. RSO golile lagai diyo. Héen hoiyaré baade RSO hére goli no fare de, etolla itará engori duk far diya. Aijja dase RSO hére goli faitto, Mog bagir bafur dóri goli no faitto. Buijjó né? Itará RSO golile hére lagai dibo, hére dor no gole. No gole de, etolla itará ti dor bodor buijjó wa. Buijjó né? To báiyain, engo duwa, zaccá bas no háile, ek dur wacca ta gore. Ar sai da háile no ne, tuáñrar fara, tuáñra sóndo, eng oi. ARSA héçe no gole de, tuáñra biccác no gore de, etolla no gole de. ARSA héçe golto, tuáñra lagai dito de, lagai diyaré baade kutte héçe maitta. Ubi dongor ma fira hodún dilo, 170 zon mari felail, 200 zon mari felail, 250 zon mari felail, hínor bodola loi fela buli tuáñrare dase mani mukbor banail, tuáñrare dase mani tabbe banail. Etolla ARSA tuáñrar fara no gole, tuáñrattú daa boijje. Iya hítarare bad diyaré, e hína ododi hína, hínore bad diyaré no, iya Yurupe dahái, Yurupottú kessú hái fella. Taa sóar hawa, Malaysia walaye taa dase mani modot hodún dil de ba. Hín dase mani dase ítara hái felai baade, bud diyana ma onjola diluwa. Tuáñra hoi fara ban lain, 2012-r hotá hoidde, 2013-r hotá hoidde. Buijjó né? Hín dase hodún modot dil de ba. Hode hín Rohingya saman furi giyé de, hono fura diba buli hoi bud duan, furana bud diyan, hode solano dase bud diyan dase ma onjola diba de, tara hode saman beggún furi giyé buli hoi hái felail. Tar hodún ar zagattú dil de ba, hínore dase mani Rohingyare loi giyaré, duwa duwa cúana mar dil ne, dukuwa dukuwa fiyas dil de ba. Ín deháil de no tuáñrare. Iya dase mani endilla modot loi fela zu boijje diya. Báiyain, mor hotár bura no mainno né? Ó báiyain, tuáñra soya, tuáñra soya, inor tuáñra soya. Buijjó né?